Habar Karbi Riso Nimso Rongaje apharman sikdang pon tanglo. Ni hang thon sori jutang kam japralang solong tanon ke bang jini pha ingkore si ingkore hini ingkore ke thom October sori hini ra ingkore ke thom ingdeng Jonel Karbi Youth Festival sori hini ra ingkore ke thom apharman sikdang pon aphan 8% an ke tang pon bomlo. Somsi ke dam tang sengkan pen ke pamat mati asa paliralon ki pipon paprek thu cheje phanse bor ipon bomlo.